Ka video rak zohtu vialte nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tu ahcun music hla cover te reaction ka van tuah ṭhan lai i, April Thlizil timi hla Pu Her Lian nih, tleicia Pu Her Lian nih phuahmi, Dawt Hlei Hniang, Pi Hniang Hniang nih a sakmi hla kha Elena nih, Elena Hniang Ṭha Par nih cover van tuahmi hla kha a si i, reaction ka van tuah lai i, zeitluk in dah mah hla hi a ṭhat ti le, cun zeitluk in dah Elena hlasak thiam ti bantuk, zei kha kan van chim lai i, a dongh tiang rak zoh cio ding in kan sawm hna. Cun ka YouTube channel zong subscribe cio ding in kan nawl hna, kan van ngai hna lai. Zoh hna usih u. Let's go. April thlizil te rung hrang law ka kiangah, thinlung fak in dawtmi zun ngei kei tuar nem deuh tel hnga maw? Zan mang ahcun kan ton nain ka tawtaw, kal hau tintling cung hram ruangmang, nang zun ngei tuar a har e. Kum le caan hna hi kir ṭhan an thiam lo, thlei awk ṭha lo in an liam e, maw hlan lio caan liam ruangmang e, ṭhen siang lo dawtmi ka chawn ko rih law, nang tel lo cun kei lawng hi mang e, ṭhen siang lo dawtmi ka chawn ko rih law, nang tel lo cun kei lawng hi ka tlei kho hrim lo. Nang le kei hi kan ṭhen hna hlah seh, zingnu sin ka nawl tawn e, ṭian lan ding cun kan siang hrim lo, April thlizil. Oh. Cangkhatnak le chorus cu a van dih i, zeitluk in dah Pu Her Lian hlaphuah a thiam ti hi van ruah, mah hla van ngaih ṭhan ah hin a thar in khin kha zei kan ti la, a thlum, a thiam ning khi kanmah te pawl nih van explain khi van hrilhfiah ding ah khin kan thiamnak nih khin a tlinh lo i si. Nga tluk bak cun a thiam mi si. Cun a satu an biapi zia hi, tu Elena nih a van sak ah hin a fiang khun ka ti. Original hla, original satu Hniang Hniang, Pi Dawt Hlei Hniang nih khan lar tuk in khan a van sak pi cang, zun ngei khi lileng tuk in khan a van sak, a van sak i a van lar pi cang i. Mah hnu i Elena nih thiam tuk in le dawh tuk in, ngaih nuam tuk in a van sak, a van cover ṭhanmi hrimhrim hi. Mah khi a si khin tala, mah nih khin a hla quality a ṭhat zia khi a thar in khin khi a van recycle kan ti lai cu, a van nolh ṭhan kan ti lai cu, mah khi a si. Cun cangkhatnak ah khan a tuar ning kha, a hramthawk introduction ah khan a tuar ning kong kha van kan chim, a tuar ning kong kha a deih deuh nak hnga, April thlizil te rung hrang law, kei tuar nak hi vun nem ter deuh law, te kha van chim i cun, a cang, a vun pi ah khan, ka zei a tuar ning cang kha a van kan chim i, a tuar ning cang kha zeitin dah a tuar tuk, a thinlung a fah tuk nak kha i zan mang tiang in aa manh nak kong kha a van peh i, cun a chorus ah khan kum le caan hna hi an kir thiam lo, an kir thiam, ni le caan in khan a van peh i, kum le caan te, ni le caan khan a van peh. a hmasa ah khan a tuar ning cang a van kan chimh. Cun a tuar, a hmasa ah khan a tuarnak kong kha a van kan chimh. Cun a vun peh ah khan a tuar ning cang a van kan chimh. Cun a chorus ah khan ni le can tiang, ni le can tiang hna nih a van rau deuh deuh i a tuarnak a fah zia kha a van chim ṭhan. Mah vialte a van i komh dih tikah khan khi zeitluk in dah a hla bia, a hla quality a ngei zia kha a van langter. Cun cu a satu Ellen ah a nawlhnak a van sak i kum li kir ṭhan an thiam lo. Ṭhen siang lo dawtmi ka chawn ko rih law ti, ka chawn ko rih a van ti aw a dawh ning kha, ka chawn ko rih law a van ti aw a dawh ning, aw a dawh ning kha cu van ngai ṭhan cio hmanh uh. Mah hla cu khi zan tlaipi, zan thlap vang tangah khin mah ti lawng in vun ngei ahcun khi mitthli bak khi tla thluahmah in ngei khawh dingmi hla. Mah tluk bang cun na aw nih khin mi feeling khi kan pek khawh. Cang hi kan van ngei ṭhan hna lai mu. April thlizil zun ṭhing a cam ka ṭang ah, lungkil thli in ka ruat ṭheu tawn, maw hlan lio len ṭi caan kha. Zungzal ca in kan ham tiin ka dawt aw, kei dawtnak khi ṭha khua pau zawn, zipzil thli bang her seh. Kum le caan hna hi kir ṭhan an thiam lo, tlei awk ṭha lo in an liam e, maw hlan lio caan liam ruangmang e, ṭhen siang lo dawtmi ka chawn ko rih law, nang tel lo cun kei lawng hi ka tlei kho hrim lo. Nang le kei hi kan ṭhen hna hlah seh, zingnu sin kan nawl tawn e, ṭian lan ding cun kan siang hrim lo, April thlizil. A cang hnihnak le chorus a van dih i, a cang hnihnak le chorus ahcun, a cang hnihnak ahcun zeidah a van kan chimh ti ahcun, hlanlio kong, hlanlio an rak tlonlen ning le hlanlio i an rak i duhdawt ning cang kong, hlanlio nuamthlaimai an rak lentinak kong kha a cang hnihnak ah an van kan chimh. Mah a van kan chimh duhmi a ruang cu zeitluk in dah a lilen, zeitluk in dah a tuar timi kha a van kan chimh duhmi kha a si. Step by step tein khan, step by step tein khan van kan chim thluahmah i, mah nih khan khi zeikan tal a hla sullam, a hla kan ngeih tikah duh khi step by step tein fiannak khi a van kan fianter thluahmah. Tahchunhnak ah khi bantuk feeling a tong balmi khi bantuk experience a ngei balmi ca chinchin ah khin cun khi a cang khatnak a van sak in khin a van pil thluahmah, chorus a van, cang hnih a van khi bantuk in khin bantuk experience a ngei cangmi ca lebang ah khin cun khi zeikan tal an tuarnak an i theihthiam piak zia le an tuar ning cang bantuk in midang an rak tuar ve nak an rak theihthiam piak ning khi bantuk feeling kha a pek khawh. Cacun mah hla hi nan ngaih ṭhan cio ahcun khi zeikan tal zeitluk in dah mah hla hi, zun hla zeitluk in dah khi mah hla hlaphuahtu hi a thiam timi le cun bantuk hla ṭha khi ramdang hla khi a aw lak in si loin te, amah Laipa thluak bakin a chuakmi le Laipa thluk bakin tuahmi, cun Laipa style bakin ṭialmi hla, mah tluk hla ṭhami, quality ngeimi a phuah kho te an um hi cu khi kam khat len cun kan khi zei kan ti la, i uanpi tlak ding bik tlak si. Mah hla cu miphun dang zong nih khin ngai hna selaw, a sullam cu an fiang lai lo natein a thluk kal ning le aw kal ning nih khan emotional hla a si timi tal kha cu an i fiang khawh lai. Mah tluk a khin si. Cun a dang cu Elena hlasak a thiam ning, a aw ṭhat kha cu vung ko selaw, hlasak a thiam ning cu zei van chim lai i, a cang khatnak le chorus ah khan cun khi normal tein te, original satu Hniang Hniang style tein khin, style phun deuh tein khin, zeihmanh kha style tho, amah her own style kan ti lai cu, amah a style in khan zeihmanh kha chuah lo in khan normal te khan a sa ko. A cang hnihnak a van ve lo tu ah khan cun, cang hnihnak chorus tu ah khan cun, ṭhen siang lo dawtmi timi ah khan, ke, ṭhen siang lo dawtmi, a aw te kha tlawmpal te a van ngerh ngoihter. Amah khi a cang hnihnak le chorus ah khan amah a style kha, amah unique style kha a van chuah cang. Mah nih khan a cang khat le chorus a van sak dih hnu i a cang hnihnak le chorus a van sak dingmi kha, khi zei kan ti la, a boring ter man ti lo. Amah style in kha cang hnihnak kha le chorus a van lupi tikah khan mah nih khan khi sweet, zei kan ti la, attract kha van kan tuah cang, kan hnakhaw chungah khan te amah style in a van kan lupi tikah khan attract kha kan hnakhaw chung kha a van kan tuah khi interest a van nol, a van sak peh ding min kha interest a van kan tuah i mah nih khan a hla a dih hnu khan voikhat tal van ngei ṭhan duhnak thinlung khi a van kan pek. Mah tluk khin hlasak a thiam. Bantuk hlasak thiam, Hniang Hniang hla hi cu acoustic version in a si chinchap tikah hin Elena bantuk aw quality a ngei lomi caah cun khi mah hla hi vun cover meimei dingah khin cun mi tampi caah cun ngamh dingmi khi si lo, sinain kan van ngei ṭhan hna lai mu. Kum le caan hna hi kir ṭhan an thiam lo, tlei awk ṭha lo in an liam e, maw hlan lio caan liam ruangmang e, ṭhen siang lo dawtmi ka chawn ko rih law, nang tel lo cun kei lawng hi ka tlei kho hrim lo. Nang le kei hi kan ṭhen hna hlah seh, singnu sin kan nawl tawn e, ṭian hlan ning cun kan siang hrim lo. April thlizil, nang le kei hi kan ṭhen hna hlah seh, singnu sin kan nawl tawn e, ṭian hlan ning cun kan siang hrim lo, kan duh tuk e. Ṭian hlan ding cun kan siang hrim lo, April thlizil. Thiam tuk ngamsam ko e, thiam tuk ngamsam ko e. Cover hla, mah hla, cover hla roro ahcun amah nakin a sa thiam deuhmi hi Lai love song hlasa ahcun um ti hnga maw? Aw, ti cu ruah lo awk ṭha lo. Mah tluk bak cun an thiam. Love song ke, love song hlasak ding ah hin Pathian nih hin talent a pek ko rua ti awk tluk bak khin a um. Pathian hin talent khe mi khe a pek cio hna, a cheukhat cu thangṭhat hla sak ding in a pek hna, cheukhat cu love song hla sak. Mah ti ka chim tikah khin khi zei kan ti la, love song hla khi a ṭha sak khi zei kan ti la, a sual lo tinak zong si lo, a sual tinak zong si lo in khin mi tampi gospel hla a sami khi gospel hla lawng a sa bi zong khi an tampi ko, sinain an hla khi a nung lomi zong khi a um ṭhiamṭhiam. Cu ve bantukin thawngṭha chimtu tampi zong khi an um ṭhiamṭhiam ko. Cu hna lakah cun a nung, a thawngṭha chimmi a nungmi tampi zazat an um i, a nung lomi zong khi zazat an um ve ṭhiamṭhiam. Ka bantuk khin gospel hla sami lak zongah khin hla a nung khunmi khi an um i a nung lomi zong khi an um ṭhiamṭhiam ko. Kha bantuk khi a si tak khin zeiruangah an hla a nung le zeiruangah a nung timi kha cu anmah personal le Pathian relative ah khin Pathian karlak pehtlaihnak ah khin a va si caah khin judge awk khi ṭha lo. Kha bantuk ṭhiamṭhiam in khin love song hla sami le Pathian hla sami zong khin khi bak anmah karlak, anmah le Pathian karlak i pehtlaihnak a si caah khin va judge awk zong khin ṭha lo. Tampi nan chim tawnmi cu an aw le an zai hi Pathian hla saknak ah hmang hna seh, forhfialnak hna zong khi tampi khan chim tawn si nain, talent timi cu a dang cio cio i, nunnak chan khat te kan neimi ahcun khi bantuk vawlei lei he aa pehtlaimi, culture lei he aa pehtlaimi si lo le nungak tlangval karlak duhdawtnak he aa pehtlaimi khi bantuk hla kha cu a phunphun khi cu a um awk khi a si ve. Khi bantuk in khin Elena zong hi love song hla a sami, a sakmi hrimhrim te pawl khi, zei kan ti lai, aw nih khin a tlinh ve caah khin chanthar Lai hla, bia le hla timi cu hi bantuk hlasa thiam i ram thumnak hi a ṭhangmi, a ṭhanglianmi, accent tlawmte Lai accent tlawm, accent a ngei pahmi te pawl nih Lai hla tampi an van sak ah khin anmah bantukin ram dang i a ṭhangmi minung hna zong nih khin ngaih duhnak hi an nei ve. Tahchunhnak ah hi bantuk ram thumnak i a ṭhangmi ngakchia nih cun Laitlang i a ummi khua a sami te pawl love song an sakmi kha cu cheukhat caah cun an ngai tuk theng lai lo. An interest tuk theng lai lo. Asinain ram thumnak i a ṭhangmi, ṭhanglianmi mino accent a ngeimi accent khi aw ka pia aw, accent te tlawmpat a ngei pahmi nih Lai hla an van dawh taktak in Lai hla te an van sak tikah khin anmah bantuk in khin mino nih khin khi an ngaih duh khi anmah minung zoh, hawi le kom relative in khin pehtlaihnak in khin an hla zong khi an van ngaih deuh bantuk khin khi Lai hla zong khi Lai holh le ka zong khi ka karhter deuh kan ti lai cu. Mah bantuk khi a si caah khin tampi in bantuk hla sa thiammi hna nih hin Lai hla tampi sa hna seh law. Cun khi hla in khin holh timi cu hla in khin cawn khi a fawi bikmi a si caah khin anmah te pawl khi thazaang pek khi a hau. Thazaang pek, tampi thazaang pek i tampi hla ṭha ṭha tampi khi an sak khawhnak hnga khi ṭanpi le thazaang pek khi an hau. Pu Her Lian bantukin hla ṭha ṭha a phuah khomi hi van chuak chin hna seh law. Cun Elena bantukin aw unique, aw danglam ngai a ngeimi le hlasa a thiammi nih tampi in van sa chinchin hna seh law, thazaang zong pe chinchin hna seh law, Lai hla tampi ngeih awk zong kan ngei lai i, zun hla siseh, love song siseh, romantic hla a phunphun, wedding hla siseh, cun gospel hla siseh, khi bantuk a phunphun hla khi ngeih awk khi tampi kan ngei chinchin lai i, cun holh lei zong kan ṭhangcho lai. Cun hlasak lei zongah, worship kan sak tik zongah siseh, music lei zongah competition khi a ṭhangcho cuahmah lai, competition khi a sang chin thluahmah lai, mah nih khin kanmah tein khin kanmah le kanmah khi level khi kan i up thluahmah lai. Tu kha cu kan level khi hla a ngaitu zong nih khin hla kan ngaih tikah khin zeihmanh khi a ruah awk khi kan ngai sawsawh ko, a hla bia ṭha maw ṭha lo ti hrawnghrang khin kan hei, kan buai rih ko. Cu bantuk khi si caah khin ka bia sau tuk. Mang kha zari seh law. Mah hla va ngai ṭhan cio uh. Zeitluk in dah Elena hlasak a thiam cun zeitluk in dah aw a ṭhat. A aw hrimhrim nih khin zun a ngei tuk i. Cun amah YouTube channel zong ah khan va ngai piak uh law. At least 500K ta cu a tling khawhnak khi va ngai piak cio hna sih. A YouTube channel zong subscribe va tuah piak cio hna sih. Mah khi thazaang kan pek si. Thazaang kan pek hna si. A harmi zong si lo. Phaisa liammi, haumi zong khi si lo. Subscribe tuahnak ah khin ke nikhat chung rian office can lak zong khi a harmi khi si lo. Khat te na phone na van tong i na van hmehmi khi si ko. Bantuk khi si caah khan. Mah vial ka si sila, next video hla ka van react ṭhan tikah tong ṭhan te hna lai. Zohtu vialte nan cungah ka lawm. God bless.